ma chaîne. Aujourd'hui, je vous parle de la création de mon foyer de feu de bois. Monsieur est en action comme toujours. C'est lui qui fait le plus gros du travail quand je filme. Moi aussi, je donne des coups de main. Donc, vous voyez, il faudra débarrasser tout ça, écarter les cailloux, débroussailler parce que ça, c'est des ronces, hein, voilà, qui ont traversé. Il va falloir couper tout ça. Bon, chez nous, en Afrique, le feu de bois, franchement, c'est primordial. Quand on le peut, voilà, on le fait. On n'hésite pas du tout. Donc, moi, j'ai du terrain et puis toujours avec du matériel de récupération, comme vous verrez, rien d'extraordinaire, des gros cailloux. On a récupéré des grillages et des anciennes clapes à lapin et un vieux couvercle d'une vieille macocotte. On posera en guise de soutien des marmites, quoi. Donc, qui dit un gros feu de bois comme ça, dit une grosse macocotte en fonte, comme on sait le faire en Afrique, vous savez. Dans les grosses marmites, on fait de la cuisine généreuse pour la grande famille. Ah, c'est juste un luxe, quoi. Je sais qu'il y en a qui m'envieront pour, pour ce feu de bois parce que c'est pas évident ici en Occident de pouvoir allumer le feu à l'extérieur à notre guise, quoi. Donc, pour moi, c'est un luxe, comme je l'ai déjà dit. Là-dessus, je vous montrerai toutes les recettes que je peux faire. Et puis, la toute première que je ferai, c'est mon poisson du bas tout frais que je vous montrerai en vidéo, juste après cette publication. Donc, voilà, il est prêt, il est juste... il attend juste la macocotte dessus, quoi. Je vous donne donc rendez-vous dans la prochaine vidéo.